Suzuki Escross aracımıza ön ve arka tampona park sensörü yaptık. Sensörlerimizi ön tamponda mat siyah bölgelere denk getirdik. Ön tarafa sesli yaptık. Arka tarafa göstergeli sensör yaptık. Ve arkaları orijinal, kendi yerleri birebir yerleri neresiyse oralara denk getirdik. Müşterimiz kendisi boyasını getirdi. Biz burada iş yerimizde boyadık sensörleri. Sizin aracınız da renkliyse, elimizde olmayan bir renkte sensör ihtiyacı varsa aracınızın boyasını yaptırıp getirmenizi tavsiye ediyorum. Göstergeyi ön tarafa buraya koyduk. Köşeye. Ön sensörün de mutlaka bir düğmesi olmalı. Sıkışık trafikte kapatmanız için. Onun için buraya koyduk bunu da. Aracın kendi yerine bir yeri delmedik. Şimdi önce bir geriye gidelim. Geri sensör, her sensör LED sıralaması tane tane yanar bunlarda. Arka sağ köşeye yanıyor ve arkası boşluğa geldi ve sensör süstü. Geriye taktığım zaman kısa bir bık yapar. Arka sensör kendini bu şekilde çalıştığını test eder. Ön sensörü bir yanaşalım. Ön sensör 1 metreden algılama yapar. 2 kademeli çalışır. İkinci kademede de direkt öter ve 30-40 santim arası ötmesi gerekir. Ön sensörün sesini aracın sağ tarafına koyduk. Arkada burada solda olduğu için ses anlaşılsın diye polifonik ses geliyor önden. Geriye taktım. Geride ince bir ses verdi. Ses ayırt edilebiliyor. Gayet güzel bir uygulama oldu. Suzuki Escross aracımıza ön ve arka tamponla park sensör uygulaması yaptı. Bu uygulamaların iş yerimizde satış ve montajını yapıyoruz. Video altındaki iletişim bilgilerinden bizimle bağlantı kurabilirsiniz.